Thank you so much. Bwana vipi usongana usiwanga ndi wanu. Ine ndangokuperekezani wanga ubweraso tidzafina dansi pano. Yathu ndi amadansi basi. Kubwera kwanga pano ine ndi otumidwa kwa APM. Ndine Nyamata ongotumidwa. Ne APM uyo kapali pano alipakanema wache. Akutionera tosefa akutionera. Nde aliyesa amene akudziwa kuti iyeyo adzamvorera Peter Mutharika chala mwamba. Ndipo tikuti chala mwamba uko sindikuchiona chala uko. Ambuye akudalitseni Peter Mutharika bosa chedwa pa 16 akulowa mboma komanso tisanafike pa 16 akubwera kuno kusalima. Mundimve tukamwe anga yeti achinyamatanza anga mukundimva. APM ndi bambo wathu timakhala naye limodzi ndipo iyeyo akuwerengera za inu ndipo kuno kusalima akubwera. Ndipo akamabwera kuno mwa zina zimene wandituma kuti ndikuuzeni iye wakonzekera pa 16 kuti adzapanga za inu anyamata. Kulibeso kuimbana iye aingamena kuti imbira panomu. Anyamata akabaza ameti mapanga akapali pano watheratu. Kungo kano ngati basi doba so mwina ntaizina amapeza boka nchere. Koma doba yonso na yeso sikumuvutanso. APM akalowa pa 16 pano akuzakuyang'anirani nkhani za mabizinesi. Kuti adzaone kuti kodi Nyamatayi akukhala bwanji. Komanso azakuyang'anireni nkhani ya technical college. Kuno kusalima kuno ndiye kunali koyambirira nkhani za technical college. Kuti kusalimako uku. Ndipo technical aja amene amangidwa aja muli ana ambiri achinyamata amene adzadza. Ndiye chifukwa choti adzadza ifeyo tidzamupemphanso kuti kabwerezeninso kumanganso mmene munayika muja. Komanso ife achinyamata passport ili pa ndalama zinga. License yoyendetsera galimoto ili pa ndalama zinga. Ndiye ine ndikukulonjezani kuti inuyo achinyamata ndine pa 17 pa 18 September tidzapita kwa APM kukamupempha. Bwana tithandizeni kuti ka license ngati kungateke kantengo katani. Angakhale passport tidzakampemphanso kuti katani. Tati tidzapita katani. Achinyamata tisatengeke ndi anthu ena amene khalidwe lawo ndiloyipa. Mwaona olomene timabwera kuno ndizomvetsa chisoni kuti anthu kukapampana. DPP, MCP ndikufuna kuyamba kukokana koma uko kuli Mulungu. Ndipo ndikukuuzani zoona mbulubulu timapanga suri sitimapanga. Koma tisanapange timayenera kuyang'ana uku kuti kodi kumwambaku kuli chani. Mene timabwera tinauzidwa o anzanu akuchingani mwakuti. Ine sindinaope ndipo sindimaopa ndipo sindidzaopa. Ndipo chimene ndinapanga ine ndinapereka report kwa bwana wanga amene ali vice president. Bwana akuti kutsogoloko kuliza kuti zakoti. Ndisana mpatse maganizo anga vice president wanduza kuti chisalezo chitsini madana nazo 10 zipita komweko. Ineyo ndinapepesa pepani bwana mundikhululukire sikuti ndinaopa iyayi koma ndimango kupatsani report. Ino ntunda uno mugeza kuti angakhale wamantha ine mumandidziwa bwino. Pala bwampini akakaka bwanda kulukunyinda ena ake amene amafuna kumashisha anzawo. Iferu sitimaopa. Ntchito ya ine ngati National Youth Director ndikukutetezani inuyo. Muchoke kunyumba kwanu bwinobwino mudzafike
mufike pa nsonkhano ndipo mubwererenso manyumba mwanu. Ndizomvetsa chisoni zimene zachitika lero zija. Ineyo panopa ndikunena chilungamo moopa Mulungu ndikupanga blame Malawi Police Service. Ineyo ndikuipanga blame chifukwa chake ndichi. Dzulo titadziwa kuti tikubwera kuno timaona atayi musibiso ikasonkhano wawo. Okay. Ineyo polemekeza malamulo ndatenga foni kumuimbira commissioner amene amayang'anira kunoko Mayi Manjolo ngati akukana anditengere ku court ndipo ndikayankhe. Ndauza kuti sizingatheke DPP MCP kukumana pansi ukapanga nsonkhano mala amodzi zinzosatheka. Ndipo yankho imene anandiyankha kuti ndikubwereranso kwa inu ndikuyankhani mpaka napano sindinayankhidwe. Kodi ndikanavulalitsa anthu dziko likanati chani? Tiyeni tithandizane. Apolisi mukamva chidandaulo tamangani, fufuzani, mudziwe kuti munthu akudandaula chiyani. Ife ntchito yathu ndikuteteza anthuwa, tateteze anthuwa. Ndiye pali achinyamata ena amene ali ndi zaka zochepa anakupatsani kuti inu mukalembetse. Amene aja ndikukuwuzani anakupherani tsogolo lanu. Kakhadi kaja ndi msinkhu wanu mukusiyana. Tikadzangofika kunena kuti akulembeni ntchito, inuyo ntchito sadzakulembani. Chifukwa cha kakhadi kaja zaka zizakhala zochuluka. Ndiye inuyo chimene muchite pa 16-17 APM akangotenga boma achinyamata nonsenu mudzabwere nkuchipereka chinthu chija kuti adatikakamiza kuti tilembetse ichi tikubweza. Ine zaka zanga ndi 7 si 15 tidzamupempha APM sadzakumangani yayi. Tili pomwepo kubalaka agwira anthu kumeneko amatenga tovotera. Kamwe ndipetsa ndi achinyamata anakagwira anthu aja. Ndikukupemphani nonse mukapeza anthu amenewo akulembetsa kuti itupasani 3,000 mwagwire onsewo. Mukagwira musamenye. Mungwatenga ndikukasiya ku polisi kapena imbani foni mwauza polisi abwere adzawatenge. Tiathokoze anthu akubalaka pa chimene achita powagwira anthu amene titsata nkhani imeneyo mpaka ithera pati. Chomaliza ndibwerezenso ndinanenanso kwina kumene ndinapita. Ndikuthokoza ife achinyamata tonse a DPP tikuyenera kuwathokoza Malawi Defense Force pa chimene anachita kukapulumutsa ma MP athu ku parliament. Ndipo aliyense wa DPP adzapempherera asikali athu a dziko lino nawonso ndi anthu ngati mene tili ifeyo. Ndikunena ichi chifukwa chonena kuti nthawi limenelo kuli nkhondo kumeneko ndinayimba foni ndipo ndinayimbira akwelepeta tizibwera zili bwino. Anandiyankha kuti Malawi Defense Force yafika kale. Ndipo ineyo kumtima kwangaku namva kukoma. Nonse DPP chonde tikaona asilikaliwa mudzingo wauza kuti ulemu wanu bwana, ulemu wanu. Chifukwa mbiri ali ndi mantha ndi nkhani ya chisankho. Musadandaule chisankho chiyenda bwino. Monita wamkulu pa Central Region pano ndineyo. Ngamene ndizikuthandizirani. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri.